Manungsa iku ape nabi rasul dijarno kabeh. Manungsa iku ape nabi rasul dijarno kabeh. Ndak direken blas. Nabi Adam takut. Belu putih dina iki Allah tajan marah ndak pernah semarah ini. Sementara aku dulu ketika ada di surga pernah dilarang mendekat buah kuldi, pohon terlarang. Aku ndak kuat, aku ngelanggar. Aku merasa aku ndak wani. Aku luputin, aku ndak wani. Coba saman pergi ke yang selain salah coba. Coba saman Nabi Ibrahim ya, sama Nabi Ibrahim. Wes ndak berhasil ya, kan ndak berani kan karena merasa pernah salah. Geruduk toko-toko iku. Sowan, Assalamualaikum warahmatullahi ngapunten Nabi Ibrahim niku kula sak kanca nembe sowan dhateng Nabi Adam supados Nabi Adam berkenan enggal napa niku saged nulungi kula sak kanca supados Allah segera mutusi dos pundi nasibe manungsa niki. Monggo panjenengan Khalilullah. Nah kan disanjung-sanjung panjenengan dados Khalilullah Allah Ta'ala. Monggo panjenengan matur dhateng Allah Ta'ala supaya Allah segera mutusi manungsa niki. Jawab Nabi Ibrahim, luputi aku ya mikirne awake nafsi, aku mikirne awakku dhewe. Aku dulu ketika ada dunia pernah melakukan 3 kesalahan. Pernah salah apa? Walaupun sebenarnya secara agama, secara fikih tidak salah. Tapi menjadi kendala. Jadi teng donya dulu Nabi pernah melakukan 3 hal sing dadi sababiyae teng akhirat ketika umat manusia tokoh-tokoh matur ke beliau agar beliau matur ke Allah tidak berani gara-gara dulu teng donya pernah berkata-kata ini sakim aku loro. Yang kedua pernah mengatakan hari ukhti. Yang ketiga bal fa'alahu kabim hadza. Pernah ini sakim aku loro ketika Nabi Ibrahim itu ditanya oleh kan tetangga-tetangganya, teman-temannya, ayo. Pas waktu itu kan ada perayaan, ada di tempat khusus, tempat pemujaan loh, bodoh berdunduyung. Nabi Ibrahim tidak melu, beliau kan ingkar, tidak suka dengan ibadah mereka. Dia alasan, kan yogengku dengan alasan, ayo melu, ki bodoh ngumpul, bodoh teko ayo bodoh perayaan yang kono, engko kocok ya siap-siap sesajane wis disiapne berdoa. Iki engko arep enek perayaan apa iku memuja Tuhan kita ngono. Terus jawab Nabi itu, luput ya ini sakit aku loro. Maksudnya loro, saya sakit, hatinya sakit karena melihat kebobrokan moral manusia. Kok isone patung leniti dilenggahi dan beri manfaat kok disembah. Iku loro atine. Pengirane kan disakiti kan. Allah kan sakit, Allah kan marah. Pangeran Nabi Ibrahim yang disayang, yang sangat dicintai, disakiti dengan perbuatan mereka. Loro dia. Muni ini sakit. Maksudnya Ibrahim ini sakit. Pahami wong sing takok. Oh, loro. Kira-kira apa loro ngelu, apa loro mules. Karena pahami loro fisik. Maksudnya Nabi Ibrahim ini sakit, ini loro karena melihat kondisi masyarakat yang banyak yang melakukan hal bodoh, nyembah berhala, iku loro, sakit masih ngono. Iku dadi sebab yae. Yang akhirat iku ndak wani matur. Kan cor-cor yang balaghah iku jenenge tauriyah. Dadi menggunakan kata-kata yang mengandung 2 kemungkinan dekat, kemungkinan jauh. Pahami wong sing takok kan loro ya loro fisik kan. Kan berarti kan lah maksud Ibrahim itu loro itu tidak seperti yang dipahami oleh mereka. Ngapusi to kan ya. Tapi ngapusi demi kebaikan itu. Jenenge tauriyah. Sebenarnya cara fikih masih dibenarkan iki. Tapi walaupun hanya tauriyah seperti itu kata tauriyah ya. Tauriyah itu makna jadi menggunakan kata-kata tapi yang dimaksud dari kata-kata itu makna jauh. Kan tauriyah maknanya pakai makna jauh. Pertama ini sakit. Yang kedua, suatu ketika Nabi Ibrahim kan jalan-jalan bersama istrinya bernama Sarah. Kan dikenal cantik. Sarah itu cantik. Sarah itu cantik. Sing ibuke apa iku? Ibunya Ishak lho ya. Cantik. Ketika jalan-jalan di apa iku
di suatu tempat ada pemeriksaan, ono cegatan. Ono cegatan, ana momen. Waktu itu raja ini kan raja zalim. Ketika ada perempuan cantik diambil. Nabi Ibrahim pas melaku kali dari Saro, pas ana cegatan ditanya, "Ibrahim, man hadhi? Sapa iki?" Jawab Nabi Ibrahim, "Hadhi ukhti." Ini saudara perempuan saya. Maksudnya saudara seagama, sekepahaman, sekeyakinan. Islam, perempuan yang ditanya itu juga Islam. Paham iki maksudnya Ibrahim. Pahami sing takok, maksudnya ya dulur kandung. Adike no. Adike sing mantes ya adike. Pertanyaan, gore ndak? Ya mungkin gore, tapi ndak kan, maksudnya kan demi untuk menyelamatkan diri. Sebab kalau dijawab ini istri saya, nanti Busarah diambil, dia dibunuh. Demi untuk menyelamatkan nyawa, dia pakai kata-kata tauriyah. Hadhi ukhti. Maksudnya ini saudara saya seagama, sekeyakinan. Pahami sing takok, saudara kandung, adik. Nah, kata-kata hadhi ukhti isuknya akhirat njrimpeti. Dadi sebab ndak wani matur, merasa salah. Dua. Ketiga, kata-kata bal fa'alu kabin hadza. Dulu ketika Nabi Ibrahim itu ndak ikut kan, ini saking kan yang ngomong loh. Kan ndak ikut. Aku loro, maksudnya loro kan melihat ke kondisi masyarakat sing sampai iku sing bodoh nyembah belo kan merasa sakit. Gusti Allah disakiti kan ngono. Terus melakukan hal bodoh nyembah berhala. Orang-orang ketika keluar terus Nabi Ibrahim bawa pecok, perkul masuk ke tempat pemujaan. Jadi nek Bali. Jadi ada tempat pemujaan yang berisikan patung-patung. Banyak, mungkin ya ratusan patung. Di antara sekian ratus patung ini ada patung besar. Nah, setelah masuk, terus semua dipecah, diperkul apa? Dihancurkan semuanya, kecuali yang terbesar. Yang terbesar terus dijarno sengaja. Nah, sengaja pengen dialog, pengen arepe debat karo orang-orang sing bosan cuma itu. Pecah sausé tinggi merkul patung-patung kecil-kecil dikalungne. Wis pulang. Nah, pulang terus wong-wong itu udah mulai tempat yang biasa dipakai untuk pemujaan orang-orang, bosot loh, kok bodoh hancur? Bagaimana, siapa yang melakukan? Pasti ada pelaku, sapa. Terus dirus-rus, terus ada sebagian sing koyoke Ibrahim. Ibrahim ku tahu nyinggung berhala kita. Pasti Ibrahim ngono. Bab sakdurunge memang Ibrahim ki sering ketika wong iki bodoh memuja-muja, nyebut-nyebut apa berhala mereka, Nabi Ibrahim kan rada sinis lah, sinis loh. Terus sering ngomentari miring ya, negatif. Akhirnya kan ketika ada kejadian itu orang pasti nebak Ibrahim. Akhirnya terus Nabi Ibrahim dipanggil, terus diaudit ya, dipanggil. Tanya, anta fa'ata hadza bi ahliyatina. Anta fa'ata hadza bi ahliyatina. Ibrahim, yang memukuli, yang merusak, yang menghancurkan Tuhan kami, Tuhan. Itu kamu ya? Jawab Nabi Ibrahim, bal fa'al kabul hadza. Ngapunten. Kasih kan sang pemimpin kan ada yang jantan pemimpin lah. Bal fa'al ini yang melakukan ini orang yang paling besar. Orang yang paling besar. Maksudnya yang besar, sing paling mulia ya Nabi Ibrahim. Orang itu kan penyambar berhala kan berarti orang rendah kan, salah kan. Menurut pandang Allah loh ya. Menurut pandang Allah yang paling besar, yang paling tahu, paling berilmu Ibrahim. Maksud Ibrahim ini, pahami wong iku bal falo itu yang yang paling besar, pahami wong sing takok mau berhala iku. Karena pahami. Kan ya bisa dikatakan hampir kayak kan nipu ya, bujui ya. Mesu itu bujui. Nah, ketika mereka itu tahu jawaban dari Ibrahim Balfal Kabir Hadza yang melakukan ya yang paling besar, pahami mereka itu loh. Setoem. Masa iya berhala bisa melakukan seperti ini? Tanya saja, tanya. Masa iso kok bisa ngomong? Lah iya. Terus masa iya bisa ngomong itu benda mati? Lah iya, lek benda mati nyapa kok sembah. Lah kan ngono to. Saya kan ngono. Wis baru kita terus pulang.
Kabulan ndak dihakimi akhirnya. Sampai terus dipenjarakan, terus diikat sampai dibakar lah. Nah, dan Nabi Ibrahim 3 hal yang pernah dilakukan di dunia. Ini sakim, saya sakit, hadi ukti, ya. Terus karo bal faal kami hada iku benjing, ya. Dadi sababe beliau ndak merasa bersalah, ndak berani matur Allah ketika diminta oleh umat manusia agar supaya beliau sowan ke Allah Taala agar supaya Allah segera mutusi manusia. Karena merasa bersalah. Terus ngomong, lu putih aku yo mikir aku pernah melakukan 3 hal kesalahan. Itu kesalahan, terus wis anu idhabu ila ghairi. Pun anu sampean cobi lintuni kula. Cobi teng Nabi Nuh. Cobi sampean temi Nabi Nuh. Kudu Nabi Nuh. Assalamualaikum Waalaikumsalam. Ngapun Nabi Nuh niku kula sakon bikin Nabi Ibrahim, Nabi Adam, Nabi Ibrahim. Tujuan kula niku supados beliau-beliau iku berkenan kersa sowan dhateng Allah Taala supados Allah segera mutusi, tapi mboten wonten ingkang wantun. Panjenengan monggo panjenengan ingkang dipun kenal sebagai abdan sakura. Nabi Nuh kan dikenal sebagai hamba Allah sing sakur. Abdan sakura dinyatakan dalam Al-Qur'an am sakura. Monggo panjenengan matur dhateng Allah Taala supados makhluk ingkang dipun putusi. Jawabe Nabi Nuh, "Belu putih aku yo mikir aku pernah bersalah. Biyen aku ketika diuji kaumku akeh sing bodho ndak iman, kabeh tak dongakne elek, tak dongakne supaya dibinasakan. Aku merasa bersalah. Kan pernah donga, Robbi latadzar al-ardi minal kafina dayara. Ya Allah, jangan kau sisakan satu pun, kan toh? Jangan kau sisakan satu pun dari mereka hidup di muka bumi. Sebab kalau tidak, pasti seandainya mereka punya keturunan, punya anak, pasti nanti akan menjadi anak yang fajiro, yang jahat. Kafir, pasti seperti bapaknya pun dibinasakan aja, kan pernah ngono. Nah, dongane Nabi Nuh iki dadi sababe merasa bersalah beliau. Kok tegane karo umate ndongane dihabisi ngono. Karena merasa bersalah, terus akhirnya itu dari luput aku ndak mangan kenang nafsi aku mikir aku dhewe. Cobi sampean maturnya Nabi Musa, wis betul-betul Nabi Musa. Nabi Musa ngapunten panjenengan kalimullah, panjenengan kalau pernah dipun ajak bicara secara langsung, panjenengan ngaten-ngaten pun niki kula nyuwun tulung astu niki. Kula wau kalih sangoto pun kenging Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim padha nggih supados beliau-beliau kersa sowan dhateng Allah Taala supados enggal Allah kersa enggal mutusi makhluk niku dos pundi niki. Pun 50 tahun jenengan lek ngertos piantuk kondisi makhluk ngaten niki. Kan ya kan yang kono ngerti, kuwabe bau jipek ana sing wis akeh sing bodho kepalingan bingung jipek kok. Jenengan ngertos piyambak, pun iki monggo jenengan matur Allah Taala supados Allah enggal mutusi manungsa. Jawabe Nabi Musa, "Beh luputi ya, aku mbiyen pernah bersalah." Aku mbiyen pernah ngantem wong Kipti. Pernah ngantem ya? Kan pernah meniti pas awan-awan Nabi Musa kan keluar rumah. Sekitar jam 12, setengah 12. Usum wong turu, wong istirahat. Ene wong tukaran antare wong Bani Israel kelompoknya dia karo wong Kipti. Lah wong Kipti waktu itu kan orang yang dianak emaskan oleh negara. Negaranya kan waktu itu kan rajanya kan Firaun dikenal kejam, bengis, mentalan kan. Dan untuk oleh kerajaan, oleh negara, orang Kipti, suku Kipti iku diamanameskan. Sing dipojokkan, sing ditekan-tekan, diintimidasi iku sing Bani Israel. Nah, wong Kipti pas iku tukaran karo wong Bani Israel, wong Kipti memaksa-maksa wong Bani Israel, grupe Musa agar mengangkat berbarang sing ndak umum. Umume wong ngangkat 15 selawe iki lho. Lah kok sak kental setengah. Borong kental, dipaksa iku ndak iso di Nabi Musa kan, wah iki ndak genah langsung disedeki tonjok. Fawakazu Musa faqad alai. Ditonjok sekali langsung klinting mati. Tujuannya ndak mateni, ndak tonjok ya karena saking pegel enak ada kemungkaran kan. Kan mungkar sesuatu yang salah iku. Ya ngongkon tapi sing sak wajare mosok enek wong kok umume ngangkat kemampuan misalnya selawi ngoyo setengah kental lah. Lho kok sak kental setengah turun kental. Kan ndak wajar, pukul ae. Tujuan ndak mati sampai dadi mati. Terakhir merasa bersalah. Setelah itu merasa bersalah kan istighfar toh, terus di ngapura Allah Taala. Nah, kejadian ini iki terbawa sampai tengah akhirat.
Sehingga ketika umat manusia, tokoh-tokoh itu matur kepada Nabi Musa agar supaya Nabi Musa kersa sowan Allah agar Allah segera mutus makhluk. Ndak wani matur karena pernah ngaten. Terus mempeh luputi aku biyen pernah salah. Aku yang mikir awakku dhewe nafsi. Sopi idhab ila ghairi. Supaya sampean nemoni liyane iku. Supaya yang Nabi Isa. Supaya Nabi Isa. Wis kudu tokoh-tokoh sowan Nabi Isa. Ngapunten Nabi Musa niku kula sangono pun kenggene Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa. Tujuan kula sak kanca niku supados beliau-beliau kersa sowan kang Allah matur supados manusa ingatipun putus tapi mboten wonten ingkang wantun. Cirosi nate merasa bersalah. Tapi panjenengan sebagai ruhullah. Ngono to? Ruhullah panjenengan kalimatullah monggo kula estu nyuwun jenengan ngertos piyambak ngaten iki kondisi makhluk. Ngoten. Pun monggo estu niki. Akhire jawabe Nabi Isa, "Beh, luputi aku yo ndak wani." Kan matur ya, estu lho monggo Nabi Isa kan karena wis sang jibek ya. Monggo panjenengan matur dhateng Allah Taala supados Allah Taala enggal mutusi makhluk niki. Jawabe nafsi aku yo ndak wani, aku biyen niku piye? Aku yo merasa bersalah. Kon yang donya, aku biyen karo umat-umat Kristiani dianggap dadi pangeran. Be yo isin aku. Ngono. Ndak wani aku. Mosok nyanyi Gusti Allah. Kan nyanyi Gusti Allah peran. Ndak berani. Dadi dan Isa lisan sing nanti akan diaudit loh tadi Isa. Apa bener biyen awakmu kok iso sampai dianggap dadi pangeran? Apa bener aku memang bener-bener ngongkon wong-wong motivasi mereka agar mereka menganggap kamu Tuhan ngapunten Gusti mboten Gusti panjenengan ngertos piyambak Gusti kan. Berarti nanti ngisah sendiri ketika di akhirat nanti juga diadili, ditanya langsung. Ditanya. Terus karena ndak berani terus Nabi Isa kan ngomong nabi aku ndak wani, kula mboten wantun. Kula tentunya nate dianggap dadi pangeran. Pun cobi panjenengan matur teng Nabi akhir zaman niku Sayyidul Anbiya Mursalin. Nabi Muhammad, nabi yang terkenal semua umat manusia maupun nabi rasul ingkang luar biasa. Monggo jenengan matur, jenengan sowan. Insyaallah saged. Estu terus sing tokoh-tokoh mau male perwakilan deh. Sowan namanya Nabi terus matur. Ngapunten Nabi niki kula kanca-kanca pun niki kadose wis pun sekian puluh tahun sing ndak kirang saking 50 tahun nggih jenengan kertas piyambak niku kula sak kanca pun king Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa king kula suni king matur mboten wonten ingkang wantun. Monggo panjenengan Nabi akhir zaman kasih Allah Taala Habibullah monggo panjenengan matur. Jawabe Nabi analah nggih niku bagian kula. Jawabe nanti analah. Saking Nabi matur sowan di bawah aras matur menundukkan ke sujud terus ketika sujud Allah tahu kalau Nabi Muhammad kan diminta oleh seluruh umat manusia melalui perwakilan tokoh-tokoh ya kan kok matur irfa rosak diangkat irfa rosak was'atu toh wasfatu syafa angkat kan lu nunduk no sujud angkat dengengekno was'atu toh wis jawab apa tak kai ya meneno tak kai